Ислам тарихо дӀавазвина къонах вара. Ислам тарихо сийлалла елла, сийлахь вина къонах вара. Дала Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хан яккхарца, Дала Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, яр дукха везарца, шен хьокъехьа аьлла долуш долу дешнаш а долуш. إن الله عز وجل أمرني بحب أربعة وأخبرني أنه يحبهم: علي والمقداد وأبو ذر وسلمان. Дала Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккъала Аллахо шена амр ма дина виъ сага везалахь аьлла. Шена а виъ сага веза ма веза аьлла. Иза ду хьарар верг Ӏали ва, шолгӀа верг Ал-Микъдад ва. КхоалгӀа верг Абу Зарр Ал-ГӀифари бохуш волу сахьаби ва, виалгӀа верг Салман Ал-Фариси ва. Яра хьадис гӀийла хьадис да яра. Я хьадис хьакховдайна, цу зӀене юкъе цхьаъ дика хӀума дагадиссуш ца хилла. Цундела Ӏелам наха яра хьадис гӀийла да аьлла, делахь а шолгӀа долуш долу хьадисо яра хьадис чӀагӀош да оцу асхьабийн дозаллан. Дала Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена шен асхьабаш беза ма беза. ТӀаккха Микъдада Дала Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а хан яьккхина ва. ТӀаккха оцу хьадисо яра хьадис чӀагӀдеш вайна белгал доккху, Дала Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Микъдада мел чӀогӀа дукха везаш хилла. Ал-Микъдад ибн Ӏамр. Иштта вай вийцург волуш волу къонахе цӀе. ТӀаккха кхуьнан яра дӀакхалхаллалц долуш долу дахар мелла а доца дийца хьовсур бу вай, вай ца кхоьбавехь а, кхуьнан деррига а кӀорге дахар дийца Дала мукъалахь, коьрта долуш долу кхуьнан вахар а, кхуьнан валар а мича хӀума тӀехьа хилла, иза белгал даккха хьовсур бу вай. ТӀаккха окху Микъдаде да шен къаман юкъе чӀир хьаьрчина, кхечу махка дӀавахана хилла. Иза вайна юкъе лелаш хӀума да иза, цхьана нехан саг вийча, я хьо вен везаш хуьлу, и махкара дӀа а гӀеттина, дӀаваха везаш хуьлу. Иштта цу кепара кхуьнан да шен къоман юкъе чӀир а хьаьрчина, кхечу махка дӀавахана хилла. Бухра бохуш долуш долу тайпана юкъера. Иза вахана волуш волу мохк Хьадрамавт олуш, Йеменехь йолуш йолу меттиг я иза. Цига дӀавахана кхуьнан да. ТӀаккха цигахьа церан сага а йолийна, иштта бер хилла, бер Микъдад ибн Ӏамр да. ТӀаккха Микъдад муха саг хилла хьуна аьлча, шен дегара готтур къонахийн сифаташ хьаийдина хилла цо. Шен дегара къонахийн сифаташ хьаийдина хилла цо. Иштта шен деха чӀогӀа тера вугӀуш а хилла иза тӀехьажарца. ТӀаккха Микъдада, فكان طويلا بائن الطول боху. ЧӀогӀа лаьккха хилла иза. ЧӀогӀа лаьккха дегӀ долуш хилла иза. أسمر شديد السمرة. Ӏерачу хьатар хилла иза, чӀогӀа Ӏерачу хьатар хилла иза, цуллал иза Ӏерачу волуша веррига а Ӏерачу ву аьлла, цунах ала мегарг долуш. جسيما يملأ عين رائيه مهابة ورعة. ДегӀ дуьззина, цунна тӀехьаьжча сага, мелла а саг цунах юха а озалуш. Иштта кепара саг хилла иза. وكان إلى ذلك شديد الشكيمة قوي العزيمة. Иштта готтур шен дегӀаха ницкъ болуша, готтур тӀах аьлла, иштта готтура хаза долуш долу сифатиша шегахьа вовшахкхетта къонах хилла иза. ممتلئا حمية ومروءة وحدة. Иштта вуьзина хилла иза къонахаллаха а, доьналлаха а, ТӀаккха чӀогӀа сиха собар яр волуш къонах а хилла иза, Микъдад. ТӀаккха яра кӀант цигахьа кхуьуш, цу Хьадрамавт бохуш йолуш йолу метте кхуьуша, цига долуш долу цхьана тайпана хьалхаваьлла волуш волу воккха сагаца яра къамел деш а волуша, оцу воккха саго чӀогӀа яра эгӀазга вигуша дешнаш аьлла. ТӀаккха шен эгӀазга вахача, кхо тур хьалаэккхийтина, оцу воккха саган коьгах тоьхна боху. ТӀаккха коьгах тоьхна, цуьнан кога дӀабаьккхина, тӀаккха шен дена цхьана заман чуьра Маккара вадар тӀе муха а доьжара, шен цу тайпо вела, иштта оцу Хьадрамавт бохуш йолу меттера вадар тӀедоьжна кхунна юха а Макка дӀа. ХӀунда аьлча кхуьнгара чӀир хьаэцург ма йий, тайпана хьалхаваьлла волуш волу сага лозавар иза жомма хӀума дац. Цундела шегара чӀир ца эцийта, Макка хьан юхавена яра. ТӀаккха Макка хьан веча, Маккара хьала цу заман чуьйхьа чӀогӀа бехдаьлла хилла. Тайпанаш вовшийн леташ, вовшийн цӀий Ӏенош, тӀаккха нацизм бохуш долуш долу хӀума, иза чӀогӀа даьржина хилла тайпанашна юкъе, хӀунда аьлча церан юкъе дин ца хилла. Шайн тайпанаша хьалаийдеш, оцу тайпанаш тӀе а итташ тӀом беш, вовшийн хӀаллакбеш хилла. ТӀаккха церан юкъе готтур даьржина хилла, гӀийла верг ницкъ болчо ӀотоӀош, ахча дерг готтур хьалха вохуш. ТӀаккха цига хьал дӀадайча, Микъдадас эвлина. Шен оцу йоккха хӀусаман юкъе, ай, общество юкъе хийра саг хир койла. Нагахь санна шен цхьаммо шена кхармазалла ца лоьхь, кхармазалла хӀун бахар да, безопасность бахар да иза. Цхьана тайпо шен тӀе ца лоцехьа, шен хьала тиша хирг дойла, цунах кхетта Микъдад. Цигахь долуш долу хьалага хьаьжча. Нагахь санна цунна цхьаммо кхармазалла ца лоьхьа, иза сийсаза а волуш, цхьанне лай а волуш, иштта Ӏан везаш хилла иза. Амма кхерамазалла елча, милох кхин тайпана юкъера волуш волу сага, цунна йолуш йолу бакъонаш хирке цуьнан. ТӀаккха къурайшийн тайпанахара цхьана воккха сагаца ваӀда дина цо. Ай, барт бина цо. Иза Ал-Асвад ибн Ӏабди ЯгӀус аз-Зухри бохуш ву. Шен тайпанаца тӀелаца, шу тайпанаца хирко шен, шу тайпана бакъонаш дӀакхахьурге аьлла, цуьнца барт бина цо. ТӀаккха дика дан аьлла, оцу воккха саго яра тӀе а лаьцна, шен тайпана юкъе дӀа а тоьхна, шен тайпана йолуш йолу бакъонаш кхунна дӀа а елла цо. ТӀаккха воккха сага шен тайпана юкъе яра хьаэцча, кхуьнга хьоьжуш хилла иза. Кхуьнга бӀаьрг битуш хилла иза, яра хӀун саг волу аьлла. ТӀаккха оцу воккха сагана яра корайна готтура а доьналла долуш, готтура а хӀуманах юха ца озалуш, готтура а хаза сифаташа шегахь долуша корайна яра оцу воккха сагана. Цул тӀаьхьа оцу воккха саго чӀагӀо йина, хьо шен кӀант хирг ма ву аьлла. Цу заман чуьйхьа Ӏарбошна юкъе лелаш хилла, шен воцуш волуш волу кӀанта шен кӀант вар, табанни олу цунах. Шен цӀоьха воцуш волуш волу сага шен кӀант вар, шена тӀелацар. Цунна, масала, шен весет деш, шен рицкъ ахар, цунна рицкъ лурга а долуш, иштта Ӏадат лелаш хилла царна юкъе, ислам дино вайна ма-хаъара и Ӏадат дӀа а даьккхина. Цундела бакъо яц шен кӀант ву, шен цӀоьха воцуш волу кӀант цунах шен кӀант ву. ТӀаккха оцу воккха саго кхунаха шен кӀант ву аьлла, нахана юкъе кхайкхам а бина, кхо со ваьлча, сан рицкъа кхунна декъург ма дан аьлла. Яра сан тайпанахара ма ву, сан цӀоьха ма ву аьлла, кхайкхадина кхо. Цундела оцу дийнан дуьйна хьа наха Микъдадах Ал-Микъдад ибн ал-Асвад олу. Ал-Микъдад ибн ал-Асвад олу. ХӀунда аьлча, вай ма-аллара, оцу воккха саго, Асвад бохуш волу воккха саго шен кӀант вина кхунах. Делахь кхуьнан бакъ йолуш йолу цӀе, кхуьнан бакъ йолуш йолу да цӀе Асвад яц. Оцу Къурайш воккха саго шен тӀелаьцначохь, шен тайпаха дӀатоьхначохь, цу Ӏарбошна юкъе лаьтташ долуш долу хьоланах чӀогӀа реза ца хилла иза. Оцу боьхаллах чӀогӀа реза ца хилла иза. Оцу боьхалла юкъе ваха ловш ца хилла иза. Цундела цо сехуш хилла, цхьа хийцам хирг бацара аьлла. Я боьхалла кху юкъера дӀаяхарг яцара аьлла. МозгӀаршка ладугӀуш хилла цо. Керстанех мозгӀарш бий, жаӀар ахӀлунаш. Цаьрга ладугӀуш хилла, иштта жуьгтий, ахьбараш олу царах. Цаьрга лерг охьуш хилла цо. ТӀаккха церан хабаршка догӀуш хилла, йоккха ца йиссана, тӀаьхьал волуш волу пайхамар иза гучувала. Иза нахана юкъе гучувала. Йоккха ца йиссана бохуша, церан жайнашка, церан хьехамашка а къамела хазаш хилла кхунна. ТӀаккха цара олуш хилла: «سيملأ الدنيا برا وخيرا وعدلا». Пайхамар гучуваьлча, яра дуьне дузург ма ду дикаллах, нийсхонах. Нахана юкъе нийсхо уттург ма яра. ТӀаккха Микъдадас а хабара шена хазача, шена эвлеш хилла, да висайла-кх, хьаоьтта хила ялар а хасих гучуваьлла хила валар а пайхамар бохуш. ТӀаккха йоккха а ца ялар, Микъдад цу хьолан гахь волуша, АллахӀ Дала шен лераме тӀаьхьал волуш волу хатимун-набиййин, пайхамарийн эггара тӀаьхьа волуш волу пайхамара гучувеккхира. Иза Макка гуча а веккхира. Бакъдолуш долу дина а дахьаш, цӀена болуш болу некъа а бахьаш, нах бӀодунангера серлонга бохуш долуш долу дина а дахьаш. ТӀаккха яра хабара Микъдадана хазача, готтур сихваьлла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀевахара иза, тӀе а вахана, цуьнан куьга куьг а диллина, цо шахӀадат долийра: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Ас тоьшалла ма до, Ӏибадат дан хьакъ долуша АллахӀ мем ца хиларца. Иштта хьо цо вайтан элча а хиларца, хьо цуьнан лай а хиларца аьлча, хьо цуьнан лай а хиларца аьлла, иштта Микъдада ислам динехь вера. Цул тӀаьхьа кхо динарг хӀун ду хьуна аьлча, вежарий, кхо динарг цу заман чуьйхьа дан ваьхьаша дукха къонах ца хилла. Ислам дин хӀунда мем гучудаьлла доцуш хан яра. Ислам дин го чӀагӀбаьлла боцуш зама яра. Ислам динан мостагӀий готтур дукха болуш, бусалба нах корта ӀотоӀийна хан яра. Делахь а Микъдадо кху метте шен къонах хилар гучудеккхира. Шен имма диллане ваха а вахана, Къурайш тайпа вовшахкхетта доллаче дӀа а вахана, элира кхо: «Аса ислам дин тӀе ма лаьцна», — аьлла. «Аса ислам дин тӀе ма лаьцна», — аьлла. ТӀаккха Микъдадан хора яра ислам дин, хӀара ислам дина цӀий хетташ долийна, ислам дино ялсамани яккхийта бусалба нахагара гӀелвалар, Ӏазап лар, таӀзар лар хетташ долийна. Цундела Микъдадаса дӀа а вахана, царна хьалхашка кхойкхудира шен ислам дина тӀелаьцна хилар, шена Къурайш тайпа девзаш долушехь, таӀзараца, буьрца а тайпа дойла шена ховшехь, цара сагах къинхетам ца бойла шена ховш доллушехь Микъдадаса, ислам дин шен тӀеластойла, окху ислам дин корта хьалаайбеш, окху ислам динан сийлалла айеш, ислам дин кхойкхудира царна хьалхашка. Цул тӀаьхьа Къурайш тайпано Микъдад хьа а лаьцна, Микъдадага гуттар а чӀогӀа таӀзар такхийтара. Гуттар а чӀогӀа Ӏазап дира цара цунна тӀе. Делахь а шена Ӏазап мел до, Микъдад вухуш вацара. Иза ийманах сов волуш ма. Бакъо шен дага чуьйхьа лепаш хилар бахьана долуша, цуьнан дегӀа дан хилуш долу таӀзаро, цунна еш йолуш йолу човнаша цунна зе деш дацара. Амма цуьнан кийрахь долуш долу ийманан буьртиг иза яккхалуш яра. ТӀаккха цул тӀаьхьа Даьла Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀ Дала Мугайра амар дира, бусалба нах кӀелхьарбаха, хӀиджрат де аьлла. Мединате. Амма Къурайшо Микъдад дӀа ца велира. Берриг бусалба нах Маккара дӀацӀанбелира, Микъдад дӀалуш вацара Къурайшо. ХӀунда аьлча царна дагадоллара, кхо муха, яра муха вахьина, тхуна тӀе а веана, шен дин долуш долу хӀума дан. Цунах чӀир эцаш бара уьш. А эгӀазло церан даг чуьра дӀаяьлла яцара. Цундела Микъдада эггара тӀаьхьала саг вара Маккара Медината хӀиджрат динчарах. Цара иза мукъа ца валийтира. ТӀаккха цхьа бахьана а хӀоьттина, маца а мича а Микъдада Мединат дӀакхечира. Медината Микъдад дӀакхаьчча, Даьла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа вазваьлла, чӀогӀа хазахийтира цунна. ХӀунда аьлча Микъдад вара ворхӀалгӀа иман диллинчарахара. ВорхӀалгӀа иман диллинчарахара вара иза. Даьла Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш вара иза. Даьла Элчанна доттагӀа вара иза. Цундела иза шена тӀекхаьчча чӀогӀа хазахийтира Даьла Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен Мединат дӀакхаьчча, шен асхьабаша цӀенош чуьйхьа дӀасабийкъира цо. 10-10 сага цхьацца хӀусам чуьйхьа дӀасавийкъира Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха Микъдада Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен юкъе волуш вола 10 сагаца юкъатуьйхира. ЧӀогӀа хаза а хетира Микъдадан Даьла Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хилара. ТӀаккха Даьла Элчанагара иза цуьнца волуш волу заман чуьйхьа гуттара а хаза гӀиллакхаш, цуьнан ийман, цуьнан дуькалла хьаийцира Микъдада. Цуьнгара боккха пайда баьлара цунна. Цул тӀаьхьа йоккха хан ца яьлара, Бадр тӀом тӀе бера. Бадр тӀом чӀогӀа хала тӀом хилла иза, вежарий, вайна ма-хаара. Бусалба наха цкъа а керста нахана дуьхьал тур айдина доцуш, я бусалба наха керста нахана дуьхьал цкъа а корта хьалатоӀийна боцуш тӀамаца кийча боцуш, дог эвланаш бусалба нехан лох йолуш. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала тӀом бан бакъо ца луш бусалба нахана, иштта хала тӀом хилла иза. ТӀаккха волакх, иштта хала хан тӀееча, хала зама тӀееча, хала зама хаа кагош волуш волу къонах. ВаллахӀи, царахара ма ву Микъдад. Бусалба нах шеконе болуш, Даьла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан огӀа лаца, цуьнан дог эвла чӀагӀе саг воцуш заман чуьйхьа Даьла Элчанна юхе хӀоьттина къонах вара. Даьла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ховш дара мушрик нах, Къурайш тайпанаш, Абу Суфьян коьрте а волуш, бахьаш болуш болу тӀом, иза жоман тӀом боцийла, иза буьрса тӀом хирг бойла. Кхергара чӀир эцуша, тӀом иза бойла ховш бара. Цундела Даьла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулбанех дегнаш чӀагӀдан бахьана оьшура. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен накъосташка, шен доттагӀашка а болх дӀакховдайра. ТӀаман кечам бан беза вай, элира. Делахь церан юкъе Ӏумарас, Абу-Бакарас ма дика чӀагӀо жоп ца делира-кх, тӀом бан ловш бацара бусулба нах. Оцу заман чуьйхьа шен лар йитар Микъдада. Цу цига мел волуш волу къонахалла тӀехволуш, шен дин дезарца, ислам динан шен са кходерг доцийла, иштта Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьа шен уттур гойла хаийтар цо. Делан Элчанна дешнаш оьшура шена болуш болу доттагӀий тӀаман корзах баха. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна тӀе дӀа а хӀоьттина, шен доккха дегӀаца, шен сом долуш долу азаца элира цо: «Я Расулаллах, хӀей Дала вайтина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имди лима арака Аллаху фа нахьну маӀак». Сийлахь волуш волу Элча, хьо дӀагӀо, Аллахо хьайна байтина болуш болу некъа тӀехула хьо дӀагӀо, тхо хьуна тӀаьхьа уттург ма бахьа хьуна. «Валлахи, ла накъулу лака кама къалат бану Исраила ли Муса». Валлахи, оха хьоьга арка ма дац хьуна, бану Исраилаш жуьгташа Мусайга муха элира: «Изхаб анта ва раббука факъатила, инна нахьну хахуна къаӀидун». Жуьгташа хӀун аьлла Мусайга, тӀом байта вайга аьлча, Мусайга аьлла: «ДӀагӀо, хьо а, хьан Дела а, аш жиммо тӀом бе, тхо кхуза багӀарг бу шуьга хьовсуш», аьлла. ТӀаккха Микъдадас элира: «Валлахи, Мусайга аьлла долу дешнаш оха хьоьга арка ма дац хьуна. Валакин накъулу лак: изхаб анта ва раббука факъатила». ДӀагӀо, хьо а, хьан Дела а, «инна маӀакума мукъатилун». Боккъалла а тхо а шу шинца шун тӀаьхьа а хӀоьттина, тӀом берг ма бахьа хьуна оха. «Валакин накъулу лака: изхаб анта ва раббука факъатила, инна маӀакума мукъатилун. Валлази баӀасака билхьакъ, лав сирта бина ила баркил гӀимади лажаладна маӀака ман дунаху хьатта таблугӀаху». Валлахи, боху цо цул тӀаьхьа, шен дешнаш чӀагӀдеш: «Оцу Аллахах дуй ма баьа шен, муьлххачо хьо бакъонца вайтина, хьо бакъо яхьаш вайтина, лав сирта бина, хьо Йемене, Йемен чекхйолуш йолуш йолу метте Ӏа тхоьга хьайца буьйла алахь, хьуна тӀаьхьа уттург ма бара тхо». Яра масал да, Йемене цхьа гена йист меттиг я иза. Цига дӀаваха хала а долуш, малх болуш, йовхо йолуш, цига ваха хӀоьттинарг леш. Масал долуш боху кхо: «Валлахи, Ӏа тхуна тӀедиллинехь, цига хьайна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀабуьйла аьлла, хьуна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀабохург ма бара тхо». «Хьатта таблугӀаху», хьо цига дӀакхачалц. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь сор яьлира. Иштта бусулба нехан дог эвланаш лаькха а яьлира, бусулба наха оцу дешнаша тӀаман корзах бехира. Делан Элчано цунна дика дехаш дуӀа дира. Оцу дийнахь, оцу Бадра тӀамахьа Микъдада оцу берриг бусулба нахана юкъера цхьа муджахид вара, муьлхха а говра дан а хана тӀом беш вара. Говра дан а хана тӀом беш вара. Цхьа муджахид вара иза. КхидӀа болуш болу асхьабаша куьйга салтий бара. Аса хӀун бахар да, говра дан а боцуша, мостагӀана дуьхьал ловцуш бара. Амма Микъдада говра дан а хана тӀом беш вара. ТӀаккха ислам тарихо яра дӀа а вазвина, АллахӀан новкъа тӀехьа говр тӀемало эггара хьалхох волуш волу говр тӀемало аьлла. АллахӀан новкъа да эггара хьалхох волуш волу говр тӀемало аьлла. Микъдадо джихадаха, оцу джихад яллах чам баьккхинчарах хӀара вара иза. Дала Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша долу гӀозотехь дакъа лаьцначарах хӀара вара иза. Цхьа гӀозот дитина дацара цо Дала Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дакъа ца лоцуш. Иштта Шам вахка, Мисар паччахьалха хьайоккхуш цу юкъе дакъа лаьцначарах хӀара вара Микъдад. Шен тӀаьхьал садаллаце шена чӀогӀо йинера цо, АллахӀе дош доккхуша, лакхдоккхуш, АллахӀ дин летта букъа доржоша къахьегарг ма даш аьлла. ТӀаккха иза боккъалла а оцу шен даьлла долу даш тӀехьа чакх а ваьлара иза. ТӀаккха цхьана дийнахь Ӏусман ибн Ӏаффан, рахьимахуллахӀ, радияллаху Ӏанху, цуьнан хилафат йолуша, Шам махкахь цхьана базара вагӀаш вайра Микъдад. Хьимс бохуш йолу гӀала базар хилла, цига вагӀаш вайра Микъдад. Хен чу вахана вара иза, воккха хиллера иза. 70 шо кхаьчна вара иза. Шен дегӀара гӀора дӀадаьлла а вара иза. Амма шеца долуш долу тур дитина вацара иза. Шен баьтта тур долуша цига вагӀаш вайра иза цхьана сагана. ТӀаккха оцу саго элира, цига долуш долу къаьмнехара саго элира: «ما تفعل هنا يا صاحب رسول الله؟» Ва Дала Элчан доттагӀа, цуьнан сахьаби, кхуза а хана, кху базар юкъе хӀун деш вай хьо? Цецваьллера иза. ХӀунда аьлча, Дала Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, я Мединате хилла, я цаьрца метте дӀасабоькъубаьлла хилла уьш. Яра базар вагӀаш вайча цецваьлла хеттира цо. ТӀаккха Микъдадо жоп делира: «أنتظر خروج الغزاة إلى الثغور لأكون معهم». Эвлеш вежарий, 70 шо кхаьчна саг вара. ДегӀах гӀора доцуш вара. ХӀун жоп делла цо? Цо элира: «Бусурбанех дозанаш лардан буьйхуш болуш болу тӀемалой сехаш яа. Цаьрца тӀом бан ара». Аллаху акбар. Бусурбанех латтанаш дозанаш лардан боьлхуш болуш болу тӀемалой сехаш е, цаьрца тӀом бан ара вала. Цул тӀаьхьа саго элира: «Яра воккха войла, шена ган а гуш, яра хен чу вахана войла, кхунна тӀом боллург боцийла шена ган а гуша». Цо элира: «هلا عدت إلى بيتك؟» Делахь, хьо воккха а вара, хьо хен чу вахана вара, хьайн цӀа ваха валара хьо. Хьайн чу, хьайн дезалаца Ӏе валара хьо. «فإن الله قد أعذر إليك». Боккъалла АллахӀо хьуна бехказло еллера-кх, джихаде ара ца вала, хьо хен воккха хилар бахьана долуш. «بعد أن بلغت من السن ما بلغت». Хьо воккха хилла, хьо ницкъ болуш вац, хьуна джихад тӀе дац, элира цо. Цул тӀаьхьа дешнаш хазача, Микъдадо даьлла долуш долу чопаг хьовсалаш, вежарий. «هيهات يا بني», элира цо. Ӏа дийцаш долуш долу къамел суна гена дахьа хьуна. Къамел сох догӀуш дац хьуна, элира цо. «لقد أبت علينا سورة البعوث», элира цо. ВаллахӀи, Суратул Анфало вайн бакъо ма ца ло, вай боккхий бара аьлла, чу а бахана, мерачу вайна вой чу багӀа аьлла, элира цо. «ألم تسمع قوله تعالى», хьуна ца хазна хьенех оцу АллахӀе къамел? ТӀаккха аят долийра цо. «انفروا خفافا وثقالا» бохуш долуш долу аят ца хазна хьуна, элира цо. АллахӀо боху: «ДӀагӀо шу джихаде, джихаде сихло шу». ТӀаккха «خفافا» аьлла долуш долу дешнашан Ӏелам наха маьӀна доккхуш боху, кегий берш а, «وثقالا», шой дегӀ дазделла берш а, воккха саг мехалла, цуьнан дегӀ шена дазло-кх цунна дӀа ца кхохьуш. ТӀаккха цаьрга а кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: «Сихо йийлаш джихаде, Ялсамано яккха кегий берш а, боккхий берш а. Аят Ӏодийшира Микъдадо цу сагана. أتجد فيه أن الله استثناني, элира цо. Хьуна муха хета, АллахӀ Дала со царах къостийний аьлла? Ца къостийна шен, элира. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен оцу тӀемалоша дӀа а вахара иза. Оцу шен йоккхуш йолуш йолу ха Микъдадо джихӀадехь екхира. Цхьаболу Ӏелимнаха 70 шо дара аьлла, цо екхина йолуш йолу ха, иза Далла дуьхьал вахала, цхьаболчара 73 яра аьлла. ТӀаккха 73 шарахь а волуш Далла дуьхьал вахара иза. Иза Мединате цхьа жимма гена йоцуш йолуш йолу метте дӀакхелхара иза. ТӀаккха асхьабаш, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, асхьабаша хьа а вена, БакъиӀа дӀавуьйлира иза. Иза лахьди чу вуьллуш а болуш асхьабаш олура: «سيف من سيوف الله», Делан туранехара тур ду хӀара, «عاد إلى غمده», Дала шен батт юхадоьрзийна тур ду хӀара олура. Бала хьегначул тӀаьхьа, АллахӀан новкъа къахьегначул тӀаьхьа Далла дуьхьал вахара Микъдад. Ткъа кхуьнан валар хьокъехьа Ӏелим наха масийтта кепара риваят йолийна вайна, цхьаболчара боху, цхьана диттаха хьадолуш долу цхьа даьтта, зет. Иза мел заман чуьйхьа, цунна тухура а элира вай, доккха гай долуш хилла иза. Иза мел заман чуьйхьа гай цо дуса а дусийтина, гай даьткъана иштта кхелхина боху иза. Цхьаболчара боху, укх Микъдадага цхьа лай хилла, румхойхара, жоман кӀант хилла иза, къахьар ца луш. ТӀаккха са тӀеденачу хенахь Микъдадо: «Хьо къахьар ца лоехь, хьо кӀад ца лоехь, ас гай доткъа а дина, чуьра хӀуманаш хьаюхург хьан», — аьлла. Цу заман чуьйхьа оцу кӀанто шена аьлларг укх Микъдадо цунна дина боху. Микъдадан гай доткъа а дина ведда боху иза. ТӀаккха иштта кхалхар нийсделла боху Микъдад. Валлаху аӀлам, дика ховш верг АллахӀ ву кхуьнан кхалхар. Иштта сахьаби хилла, ведда сахьаби хилла Микъдад ибн Ӏамр. Иштта шен цӀе тарих чуьйхьа йитина сахьаби ву хӀара, шегара дукха масал долуш сахьаби ву хӀара. Лекха а сийлахь волуш волу АллахӀ Дала иштта болу беза сийлахь болу къонахашца ялсаманчу вовшах тохийла вай. Лекха а сийлахь волуш волу АллахӀ Дала кхергара масал эцачарах бойла вай. Лекха а сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ислам динан къонахий бойла вай. Лекха а сийлахь волу АллахӀ Дала хӀара ислам динан дукъ дӀакхахьа вайн ийман, тавфикъ а, доьналла лойла. والحمد لله رب العالمين.